Küneşli em de yağmurlı avada Millet telekanalı er vaqıt siziñ quvançlı daqqalarıñıznıñ şaiti olmağa azır. Misal içün, bugün biz Qurman rayonınıñ Nekrasova köyüne keldik. Bu tatlı bahşış ise Anife qartana içün, o, bugün 85 yaşnı toldura. Keliñiz, onı beraberlikte hayırlayıq. Selâm aleyküm. Anife qartana, hayırlı yaşlarıñız olsun. Sağ oluñız, balam, sağ oluñız. Bu tort siz içün. Er künüñiz böyle de tatlı olsun. Sağ oluñız, balam, sağ oluñız. Alla sağlığıñızı bersin. Qoqulı qave ve tatlılıqlar ile bayram sofrası ve yüzlerde tebessümler, Anife Emirüseinova doğğan kününi tuvğanlarınen beraberlikte qarşılay. Sayğılı Anife yengem, doğğan künüñiz hayırlı olsun! Alla sağlıq ve selâmetlik bersin! Niyara torunçığı sevimli qartanası içün şiir oquy. Vaşi vosemdeset pât, yubiley s otsenkой pât, Skolko mudrosti v glazah, skolko yumora v ustah. Soñra yaş artist Anife qartananıñ eñ sevimli Tım-tım oyunını icra ete. Anife Emirüseinova özü Yalta yanındaki Ayvasıl köyünde doğdı. Cenkniñ deşetli künleri, babası qaytmağanı ve 44-nci senede qırımtatarlarnıñ sürgünligi er vaqıt köz ögünde tura. Açuvnen olar bizi naz edik ayaq üstüne avle aydap çıqardılar. Üstümize birer anternen, başqa bir şey yoq. Quçaqtaki qardaşımız sarmaya da bir şey yoq. Ğurbetlikte, Özbekistanda tek Anife hanım ve onıñ kiçik qardaşı sağ qaldılar. Olarnı bala evine qabul ettiler. 44-nci sene mektepte oquvnı devam etip olamadılar. Bek azğın edik, açlıqtan azğın edik. Ay soñ 45-te bizi mektebe berdiler. Soñra o evlendi. 89 seneniñ avgust ayında ömür arqadaşınen beraber Qırımğa qayttı. İbraim Emirüseinovnen olar 59 yıl bahtlı ömür keçirdiler. Tolko siz derdim, siz. Bir kerecik İbraim dep adını, adınen babalarını çağırmadım men. Ömür arqadaşlar altı bala doğıp östürdiler. Bugün olardan dörtüsi bayram sofra etrafında oturalar, daa ekisi çetelde yaşay. Eñ büyük qızı Fatma anasını video bağ vastasınen hayırlay. Yaşıñız hayırlı olsun, ana! Sağ olun, balam, sağ olun, Alla sağlığıñızı bersin. Anife qartananıñ on dört tornu ve on beş torunçası bar. Eñ kiçigi Nazife yaqında eki yaşnı tolduracaq. Qartanasını yalıboy şivesinde Boykana dep adlay. Kim bu? 85 yaşında Anife hanım faal yaşayış keçire, işkir ve er kezni qayğırğan qadın. Ösümlikler saçıluvınen oğraşa. Öz torunlarına ise Vatanımızğa halq yırlarımız vastasınen sıñırsız sevgi aşlay. Asret oldım, ey güzel Qırım. Bağçasaray haytarmasını ise yüzünde tebessüm ve közlerinde ateşnen icra ete. Fatime Seydametova, Rafael Vahidov, Millet içün.